Esi sixhobo sakwaLumkani sisebenza njani? Esi sixhobo sakwaLumkani usifakela kwindawo ephezulu kodwa ozakwazi ukufikelela kuyo. Usifakela apha edongeni, umgama ongangemitha usuka kwindawo ophekela kuyo. Esi sixhobo sakwaLumkani somlilo salathisa iinguquko zobushushu. Asalathisi umqhumo okanye umsi. Loo nto ithetha ukuthi esi sixhobo asichaphazeleki okanye asiwuva umsi. Loo nto yenza zinciphe kakhulu izilumkiso ezingeyonyani kuba ukupheka nokulayita nazo zonke iindlela zokushushubeza ezisetyenziswa ematyotyombeni amaxesha amaninzi ziba nomsi. Esi sixhobo salathisa amanqanaba okunyuka kwamaqondo obushushu. Loo nto ithetha ukuthi asiva umlinganiselo wobushushu bendlu, koko siva umlinganiselo wokukhawuleza kokunyuka kwamaqondo obushushu endlini. Umzekelo, indlu iye ifudumale njengoba imini iqina. Loo nto yenzeka emva kweeyure ezimbalwa. Ngexesha lobungozi bomlilo, amaqondo obushushu emagumbini aye anyuke ngokugqibeleleyo emva kwemizuzwana. Esi sixhobo sethu sokulumkisa xa kukho umlilo sakhelwe kanye loo meko. Xa kuthe kwakho umlilo, esi sixhobo siye sivakalise isandi sesikhalo esinye ixesha elide. Silumkisa ifemeli ngobungozi, sibanike ithuba lokujongana nomlilo phambi kokuba ungalawuleki. Izixhobo zethu zizalathisi zobushushu ezithungelanayo. Ukuba emva kwemizuzu eyi-20 isixhobo eso asicinywanga, siye sithumele isignal kuzo zonke izixhobo ezikumgama ozimitha eziyi-60 ezikulaa mandla usengozini, izenze zikhale ngendlela eyohlukileyo. Loo nto yenze bonke abahlali bengingqi baphaphame kwingozi leyo. Oku kukwazisa ngokunwenwa kwemililo engathatha imizuzwana nje ukutshabalalisa imizi yasekuhlaleni, eyakhiwe ngezinto ezitsha msinya neyakhiwe ngokuthe nca enye kwenye. Oku kulumkisa phambi kwexesha kuye kunike abahlali ithuba lokujongana nomlilo phambi kokuba wenze umonakalo omkhulu. Siye sadala isixhobo esikrelekrele ngokuthi sifake kuso umnatha wonxibelelwano owenzelwe ukuba sikwazi ukufumana isignal apha kunxibelelwano, size sona sithumele umyalezo obhaliweyo kubahlali bendawo leyo ngexesha lokwenyani lokubalumkisa ngengozi, nokuba abakho semakhayeni abo okanye ebumelwaneni. Ezi zixhobo zikrelekrele ziye ziqokelele lonke ulwazi ngendawo leyo kukho umlilo kuyo, zithumele icandelo lezemililo. Loo nto yenze kube lula ukufumana indawo leyo inomlilo. Abanyanzelekanga badinge uncedo lweemfonomfono nokufumana inkcazelo banzi ngendawo leyo ukuze bafike msinya.